This is GBPI TV 11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Tiene lang 495 activo caso de COVID-19 na ciudad desde martes. Mas menora el número del mga pasyente de COVID-19 na mga ospital. Gobierno local tiene Orden Ejecutivo 664 acerca el regulación bajo na GCQ. Yaliega aumento Sinovac vacuna. Fumador de sigarilyo mas pronto según enferma de COVID. Bureau of Fire Protection adverti con aquellos magata vende gasolina na botella debe con cuidado siendo tiene vez a mota causa el quema. Este portion taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. Este es Dateline Zamboanga. Buenas pueblo de Zamboanga, yo si Noning Antonio, itaki el detalles del Maga Noticias. Más también pa el activo caso de COVID-19 na ciudad mediante el aumento 33 nuevo que acopera desde na enfermedad. Detalles de esa historia junto con Albert Luna. Desde el data del junio 29 este año, tiene que menorapa el COVID active cases sa ciudad de Zamboanga, que talía lang na 495 ya lang este tiempo. Tiene 19 nuevo caso también ya registra active cases, 33 nuevo maga recoveries, mientras 16 también el yamuri na un día solamente del martes, que ta aparece de con todo grande número del yamuri este magapasaw mes. El total recovered na ciudad ya na 10.550, mientras el yamuri alcanza ya na 524. El total confirmed cases ya na 11.569, 13 el reinfection cases. Desde este aga data, ta aparece que mayoría pa siyempre del baga active cases el asymptomatic, 28% el mild, 3.3% el moderate, mientras más de 12% el severe cases. El Santa Maria pa siyempre ta mantene con el 33 active cases, Pasunangka 29, Tetuan 27, Kabatangan 21, 21 también Kuruan, Mercedes 18, San Roque 18, Tumaga 18, Putik 16, Kalarian 15. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Mas tamenora ahora el admitido magapasyente na COVID Referral Hospital ng Zamboanga City Medical Center. Desde el DILA report, ayer tiene solamente 84 admitido y 89 el vacante cama desde el DILA 173 bed capacity. Na DILA 84 pasyente, 52 aquí moderate, 30 el severe, 2 también el critical. Este mes de julio ya pone abajo con la ciudad na GCQ, donde más aflojao poco mga reglamentos. Apelo del mga doktor, debe mantener pa siempre mga proteksyon na cuerpo para evitar subir otra vez el caso del COVID. El man issue el gobierno local el Orden Ejecutivo 664, donde estipulao mga regulasyon bajo na GCQ. Si Marifita Mayo tiene este report. Yaman issue Orden Ejecutivo 664-2021, el alcalde María Isabel Clímaco Salazar que ta declara con el ciudad de Zamboanga bajo na General Community Quarantine dentro el entero mes de julio y estipuló también aquí el mga policía bajo na GCQ. El portavoz del alcalde María Isabel Clímaco Salazar, el antes consel Charlie Mariano ya habla bajo na GCQ, el continúa siempre usa con el quarantine pass. El quarantine pass A debe usa durante el magadía de lunes, miércoles y viernes. Y el quarantine pass B durante el magadía de martes, jueves y sábado. Según con Mariano, lifted ya también el lockdown na día de domingo. Y durante el día de domingo, lifted ya también el uso del quarantine pass. Pwede según sale na día de domingo mas que aquel maganuay quarantine pass. It is still mandatory, mga bisinos. It is still a continuing requirement, el usada del quarantine pass A and B. Quarantine pass A for MWF, quarantine pass B for TTHS. Na Domingo, mga bisinos, the lockdown has been lifted. Ngayon kita lockdown na Domingo, hindi na ma-require el usada del quarantine pass na Domingo. Siendo yaman liftia con el lockdown cada domingo, abierto ya también el mga establecimiento puera ya lang, el mga establecimiento bajo na category 4 como el galiera, cine y mga parque de bata. Abierto todo establecimiento, afuera lang con aquellos na category 4 que hindi pa allowed man operate. Gallera, mga sine, mga bisinos, mga kiddie parks, mga theme parks, and similar establishments que hindi pa authorized man operate, hindi pa siyempre pwede abri. Taman na también acorda si Mariano con mga edad de 17 pa abajo y mga edad de 66 pa arriba que prohibido sila sale. Pwede lang sila sale si no hay gayot otro quien puede hacer mga importante caminada para kanila. As a rule, repeat kita otra vez para no hay room for misunderstanding. As a rule, it is the policy of the city government, mga bisinos, in conjunction with the mandate of the National IATF que mandalang kita o permitilang sali afuera con aquellos na age bracket o from between 18 to 65, mga bisinos. Aquellos below 18 and above 65, quiere decir, aquel mga 66 pa arriba y el mga 17 pa abajo, mga bisinos, tiene lang cuantos exceptional cases donde puede sila sale afuera. They may be justified, mga bisinos, in accessing aquel mga essentials, medicines, food, mga bisinos, and other vital requirements. Sino hay otro quien puede asiste para kanila. Aquel también mga jóvenes, mga bisinos, below 18 on meritorious grounds, puede kanila man allow, sino hay también quien puede hacer el compre o acquisition de cuantos mga essentials para kanila, mga bisinos. I'm referring to people, mga senior citizens and aquel mga jóvenes, que tabibi aquel banway tanto uba na casa. Inway kanila quien puede assistir, mga bisinos, si puede era sila pidi ayuda del barangay, mas bueno. Mientras tanto, y habla si Mariano bajo na GCQ, el continúa siempre implementa el gobierno local el uso del face mask, observación del social distancing, mantenida de limpieza na mano y el uso del face shield. Si Mariano y habla apenas sale na casa y anda na mga lugar de público, debe ya usa con el face shield. And Executive Order 664 reiterates that particular provision, mga bisinos. El momento sale ustedes na casa, necesita si andato na public alley o public road, mga bisinos, or anything that is public, necesita usa to face shield pati el face mask. That is mandatory. All right. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Na otra noticia, llega el AK-15 batch del mga Sinovac vaccines na ciudad de Zamboanga ese día. Detalles de ese report junto con Albert Luna. Yalagay el AK-15 batch del mga bakuna aki na syudad de Zamboanga este aga, según na Department of Health aki na rehiyon. Kaya este mga bakuna yalaga amo el 11 kahon del Sinovac vaccine, que tiene total de 17,400 doses que el distribuyin na entero rehiyon 9. Na presente tiempo mga vaccination centers na rehiyon, no hay descansa el di na mga vaccination rollout donde del semana pasaw lang. Pfizer vaccine el yakabaklaban ng mga priority groups. Na presente tiempo na syudad de Zamboanga, tiene ya rollout del Sinovac, AstraZeneca, Sputnik V y Pfizer. Na Manila yaligay también al Moderna vaccine pero no hay pa este pwede distribuir aquí na rehiyon 9. El DOH Regional Office 9 alin nakalarian el ken encargado na distribution del mga bakuna na kada gobyerno lokal. Y sila ta disidi si cuanto doses del bakuna el tadali sila na maga-supply kita ka baka nilaligan na di la opisina. Ta kontinu apela el opisina de salud na syudad para mga vivientes tumabentaha man da rehistra online na zambocovax.com. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Se acorda el World Health Organization que maga fuerte fuma o fumador de cigarrillo más pronto enferma na COVID-19 y más alto el peligro para tiene el grave caso y despidi na enfermedad. Según la WHO que más mahina el resistencia del magaquienta fuma cigarrillo siendo afectado también el de ila lungs del un fumador que target también del COVID-19 para destrozar. El Bureau of Fire Protection ya dale aviso para kung maga taman negosyo gasolina que tapone solamente na maga botella para esta con cuidado y taanima con el propio agencia para actua contra con este clase de negocio. Es la historia junto con Marites Espartero. El Bureau of Fire Protection ta adverti kon mga negosyante ta vende gasolina na botelya kay para tiene cuidado kay tiene ves amo ta causa kema ta intende asegun el BFP kay taman la vida lang mga vivientes, especialmente na mga lehanos lugar, pero el ahensya asegun hindi ta falta adverti. Pero sisigi lang prohibido segun el vendida del gasolina na mga botelya o na mga tienda, pero el Department of Energy segun el tiene poder para regula iman pena kon aquellos mga tavende illegal gasolina. Ever since gayot na mga respective AOR del di aton mga fire substation, kankandag kasi sila ma'am on-site, saan na sila kunay sa mga tabende bote-bote. El taas kami ma'am, tan ano yan lang kami, tan advice kanila, pakilaya el proper handling pati storage to avoid occurrence of fire. Pero we cannot impose or man enforce kami kanila like el mga fines or man confiscate el nila mga selling of petroleum products kasi we are not the appropriate agency to do such action. El Department of Energy lang gasigat ma'am el chene mandate or chene authority. Mientras tanto, ya advertía también según el BFP na mga oficiales del barangay para no permiti manda bende gasolina, especialmente si tupido magakasa na un lugar. LD aton man ma'am ese na mga akilang wherein manada fire prone area. Onde manada illegal settlers ma'am, akang mga congested fire prone areas gasi ma'am. Okay. Na obserbasyon del BFP manada magata vende gasolina na botelya na mga lehanos barangay donde lejos siya el lokasyon el mga gasoline station. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga notisya. No hay kita na puesto con el 153 mga senior high, maestro y maestra. Requerido ya el RT-PCR test negative resulta para na mga social gatherings. Doctora Miravite habla que no hay cosa para manlingasa acerca el warning del FDA que ta habla puede resulta na hinchazón del corazón el vacuna Pfizer. El usa siempre con el quarantine pass aunque GCQ ya el ciudad y hindi el QRID asegún na policía local. Basketball team del Zamboanga City, Esperanzao competi contra team del Pagadian. Este y otro mga notisya después de cuantos mag-aviso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. BudgetWise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at BudgetWise Ayala, BudgetWise Ipil, BudgetWise Sangali, BudgetWise Santa Maria, and BudgetWise Express Guso. BudgetWise, pasok sa budget! May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, love ko na! Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in, dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong Pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Ice made by Shasha, the first and original homemade ice cream in Zamboanga City, with different kinds of creamy, tasteful, and delightful flavored ice cream. They're located at Estrada Street, Tetuan. For more details, check out the Facebook page, Ice Made by Shasha. Come dine or have your favorite ice cream delivered. Come try our homemade ice cream, milk tea, burritos, and sandwiches. Values-oriented, well-rounded students. Wendell is now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Laudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Alcanza na más de 150 mga maestro y maestra que bao na provisional appointment el esperanzao termina ya el de la servicio el DepEd este año. Si Marites Espartero tiene este report. Alcanza na total de 153 mga senior high maestro y maestra na entero Rehiyon 9 el termina ya el di ila provisional appointment este venedero Julio 16, pero el Departamento de Educación ya aclara kay nuay con estos kita. Además, bajo na provisional appointment kay kada año ta termina el di ila appointment y debe man renew, pero ta depende si tiene mga board passers el puede kanila replaza. Este asegun el primera vez ya imbia carta el DepEd National Office kay ta informa kon mga maestro y maestra de provisional appointment kay el termina ya di ila provisionary appointment. We inform them na mag-terminate ang kanilang provisional appointment on July 16. Ibig ba sabihin na natanggal sila? Hindi sila natanggal. Why? Kasi sila mga provisional teacher sila. Most of them, or if not all of them, are senior high school who are non-board passers. Okay. So they are being hired on a yearly basis. And then their provisional appointment will terminate also on a yearly basis. Kasi provisional man sila. Now, why is it that their provisional appointment terminates on a yearly basis? It is because they are provisionals. They are not fully qualified. They have all the qualification except the eligibility. Now, why they are being terminated on a yearly basis? To give way for those who are fully qualified, meaning to say, having the qualification and with eligibility. Si Tubalya ya abla, maskin hindi pa board passers estos mga maestro y maestra, pero tiene kapasidad na insinyada de technical, professional level of education. Quiere decir, tiene estos mga abilidad que tormento replaza, razon tiene kanila para man rehire. Na ma-rehire sila ulit. Which happened years before. No? In the previous years, nare-rehire sila ulit. Bakit? Kasi most of them are, as I mentioned a while ago, are technical vocational livelihood education and having a rare and unique specialization or skills na it's very hard to replace them. So, marirehire sila ulit. Kasi What we have in the RQA, these are qualified or board passer na mga teachers. Pero, their skills may not replace the kwan or may not be kwan. Yung mga experience nila, yung mga training nila, yung ano nila, specialization actually. In accordance with Civil Service Resolution, they can still be renewed. The word is, they may be re-employed. They can still be renewed, provided may mga conditions yun. Ang condition being, they have taken the LET at least once. Okay lang yun. Kasi most of them have taken the LET and failed. Number two, kung walang eligible applicant na mag-a-apply, na maka-replace sa kanila, and willing mag-accept ng appointment. Those are two major conditions. Ito yung pinaka-importante, walang makapalit sa kanila. For as long as wala kaming maipalit sa kanila, for as long as there is no one in the registry of qualified applicants that can replace them, they will be renewed. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Parte na Policía del GCQ, el requería el RT-PCR test que tiene negative result para na mga social gatherings como el casamiento y otro pa mga okasyon. Un cosa que ya solicita mezclao reaksyon desde na publiko. El report junto con Marifi Tamayo. Fuera con el Orden Ejecutivo 664-2021, yaman issue también el alcalde María Isabel Clímaco Salazar con el Orden Ejecutivo 665-2021 que ta regula con el social gatherings aquí na ciudad, ambos de público y privado, de gobierno local y gobierno nacional, incluido el barangay. Bajo na Section 5 del Orden Ejecutivo, ya hable el portavoz del alcalde María Isabel Clímaco Salazar, el antes concejal Charlie Mariano, que el mga privado social activities como el casamiento, aniversario, cumpleaños, bautismo, photo y video shoot, privado functions y junta, debe 50 persona lang puede atender. Debe también el quien ta celebra con el ocasión o taman host con el actividad tiene negativo resulta del RT-PCR swab test 3 días antes el ocasión. Y el di ila mga-guest o visita debe tiene también negativo resulta del antigen test. And 50% mga vecinos is coupled with another requirement. The organizers, the celebrators, as well as the stagers of this particular event must submit at least 3 days before the actual event an RT-PCR negative result. So todo el kwan? Todo el... El mga kwan, el mga prime movers, el mga okay. El celebrator, el quien ta arregla con el event mga vecinos, akal ba mga prime movers to stage the event, they have to comply with the RT-PCR negative requirement. Fuera na swab test negative result, debe también sumete el celebrator o exhibitor con el mga siguiente requerimientos na email address del turismolocal.promotions@gmail.com un semana antes el event. El mga requerimientos amo el letter of intent donde estipulado aquí el fecha de la actividad, nombre y edad del celebrator o exhibitor y el lugar donde hace con el ocasión. Prohibido atender na okasyon o aktibidad el edad 17 pa abajo y 66 pa arriba. El floor plan con seating arrangement de 1 para 2 metro el distansya. El master's list del 50 mga persona quien atende na okasyon. Debe también sumete el nombre del event organizer y protocol o safety officer. Elman forward con este el Oficina del Turismo Local para na Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office y este oficina amo el aproba o disaproba con el aplicación. Amo sa mga requerimientos que debe kita man na course na opisina di Ma'am Sarita Sebastian Magabisinos, Office of the City Tourism Officer, para pwede sila kung ese man evaluate, i-man forward kung ese na opisina di Dr. Apolinario for appropriate action. So the application mga bisinos may be approved and may likewise be rejected depending on the level of compliance del mga kintan apply for the permit. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Y habla si Doctora Dulce Miravite que no hay cosa para malingasa acerca del warning del FDA que ta habla que na resulta ta tiene hinchazón el corazón del Kenya mandaman vacuna na Pfizer. Recientemente se sale warning el Food and Drugs Administration o FDA que puede resultar na heart inflammation el vacuna Pfizer y el Moderna. Aquí na ciudad ya puede también man administer con el Pfizer vacuna con cuantos magazamboangueños. Pero según con el City Health Officer, no hay cosa para manlingasa con este asunto. Más o menos 300 millones según ella puede mandaman vacuna na Pfizer, pero 0.04% solamente de este, ella tiene reacción na di la corazón. Bien, 10% lang según se compara na total número del maga y mandaman vacuna na Pfizer que no tiene semejante reacción. Mientras tanto, yabira el ciudad bound na General Community Quarantine o GCQ, pero esperanza según que el continúa siempre el estricto chequeada del maga quarantine pass del individual para asegurar que limitado siempre maga vivientes na di la caminada. Taklara también el PNP que hindi puede usa como passes na checkpoint maga QR ID. Preparo ya según el basketball team del Ciudad de Zamboanga para jugar na primer Filipinas Visayas Mindanao Super Cup Mindanao Leg na Ciudad de Pagadian. Ya llega mga Zamboangueño players como kanda Rudy Linganay, Gino Jumauas, Jonathan Pareño, Toto Indanan, Med Salim y antes mga PBA player como kanda Mac Cardona, Gabi Espinas, NCAA Finals MVP Franz Yu, el team te encabeza el capitán James Siason y Consel Pinpin Parea y el familia Navarro. El principio luego mañana na Ciudad de Pagadian. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Sir, pa-share. Sige. Sir, pa-share. Oh, sige. Pa-share. Care to share? Get the Dunkin' Best Buds Duo, all for 259 pesos. Lagi tayong minsan nagfe-Facebook, siyempre napapagod yung mata natin. Mula noong gumamit ako ng iBerry, kahit na gumamit ako ng matagal sa Facebook, hindi na namumula mula nung gumamit ako ng iBerry. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes na radio y televisión el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pearl Morning! Pearl? Sir Dong, alam ko na! Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in! Dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning! When you wake up in the morning, when you haven't started to think, there is a whole brand new day open wide and waiting for you. I know in life's sorrow you're on the verge of drowning. May your tears flee with yesterday, blow away with the wind. When you wake up in the morning, when you haven't started to think, their world is out there calling, open eyes to new beginning. A new sun is shining, chasing shadows from your mind. Everything will be alive under the sunshine smile. Come on from your corner, no doubt and join us. You can decide the future. Give all your useful power to this world. Come together, hand in hand together, I know you'll do. We pray and believe that tomorrow will be better. No, I don't know what your name is, but you're so familiar to me. 'Cause we belong to one family. You can hear my heart calling. Life can be music, rainbows can be raised. If you face yourself truly, keep striving for your dream. Come up from your corner, no doubt and join us. You can decide the future. Give all your useful power to this world. Come together, hand in hand together, I know you'll do. We pray and believe that tomorrow will be better. When you wake up in the morning, when you haven't started to think, there is a whole brand new day, open wide and waiting for you. I know in love's sorrow, you're on the verge of drowning. May your tears flee with yesterday, blow away with the wind. Come up from your corner, no doubt and join us. You can decide the future. Give all your useful power to this world. Come together, hand in hand together, I know you'll do. We pray and believe that tomorrow will be better. Come up from your corner, no doubt and join us. You can decide the future. Devote your useful power to this world. Come together, hand in hand together, I know you'll do. We pray and believe that tomorrow will be better. Come up from your corner, no doubt and join us. You can decide the future. Devote your useful power to this world. Come together, hand in hand together, I know you'll do. We pray and believe that tomorrow will be better. Come up from your corner, no doubt and join us. You can decide the future. Give all your useful power to this world. Come together, hand in hand together, I know. Pareho ka ba kung Kuya Dudong? Kayod sa trabaho, aron mo kita para sa pamilya, bisan sa balay, bana og amahan ang performance. Naningkamot gyud ko kay pobre. Pero ang akong panglawas wala na ko pasagdi nga luyahon sa sakit. Kaabag nako ang Talan Herbs Capsule. Ang Talan Herbs may malunggay, may vitamins ug minerals, makatabang paglikay sa mga viruses. Goto Cola may folic acid, makataba para alerto ang memorya, ampalaya, iron ug calcium, makataba sa normal blood pressure ug sugar. Mahalagang paalala, ang Talan Herb ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa mga uri ng sakit. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Magapulisya aresta con dos personas con droga prohibido y fusil na Lustre, Barangay Santa Catalina anoche. Si Emil Tuban tiene ese report. Pulis arresta con el dos personas con droga prohibido y fusil alien na Lustre, Barangay de Santa Catalina anoche. El Station Drug Enforcement Team del Police Station 11 iya conduci bypass operation alien na Lustre Street na Barangay de Santa Catalina iya pode arresta con estos kanda Glenn Sala Icue, 50 años de alien na lugar, y si Raymond Abian Ibrito, 40 años residente de Salaan. Durante la operación, policía puede recubrir con el 7 paquete de alegado shabu, tali el pesadez na 5 gramo y el valor alcanza na 34,000 de pesos y el 300 pesos marcausen. Policía puede también confiscar con el mga sospechoso el un calibre 38 revolver con 5 mga bala. Pulisya liba con estos mga sospechoso para alin na estasyon del Police Station 11 na Governor Lim Avenue para imbestiga. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El Departamento de Agricultura ta continua según coordina con mga sembrador desde otro mga provincia para continua suporta di ila mga produkto agrikultural na Ciudad de Zamboanga ken usa también na venta na Kadiwa on Wheels program. Hace, según la agencia, hindi solamente bastante el supply na ciudad si el conduce sila todo el día con el programa. Presentamente, tiene mga munisipyo na Zamboanga Sibugay el taayuda man supply mga produkto agrikultural para na implementación del programa. El autoridad ya akabakuhi con mga persona nuay quarantine pass na centro del pueblo ayer tarde. Si Emil Tuban tiene ese report. El autoridad ya akabakuhi con el mga persona no hay quarantine pass alina centro del pueblo ayer tarde. El personal del Traffic Enforcers junto con el Philippine Marines yaman runsyada na pueblo y manada el mga vivientes hindi taliba con el diila mga quarantine pass. Por eso, yaman issue kanila el citation tickets. Ya pasa sila alina Tomas Claudio Street na Governor Lim Avenue para na Plaza Pershing na Climaco Avenue inatsyangge publiko. Tamira tamin sila con el mga vivientes hindi ta usa propio con el diila mga face shields y face mask. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El continua requerí el gobierno local con el RT-PCR test negative result con todo magata entra na ciudad de Zamboanga. Bao na general community quarantine. Así que el portavoz sa City Hall, Charlie Mariano, necesita continua implementar con este el gobierno local para asegurar que no hay COVID el que entra na ciudad. Especialmente ahora que talía también el nuevo amenazo desde el Delta variant. It is very important mga bisinos pa continua kita con el mga protocols, especialmente el RT-PCR requirement, because we have to preserve the gains mga bisinos that we have painfully achieved over the last 2 months. Sabi man kita que more than 2 months ago, el kaso di aton from 39, yes, subisi na 2,600. And we cannot afford another thing like that, aquel man search el di aton kaso to the detriment of the local populace. And especially now, because of the Delta variant mga bisinos, bien makamiedo kayo. Bien contagious. In a matter of 14 seconds, it can contaminate, it can infect any individual. And the other thing is this, it has been established by medical experts mga bisinos, hindi lang kina Ciudad de Zamboanga but in other metropolitan areas in Mindanao, the Visayas and Luzon. Manada pa siyempre del diato mga vivientes que no hay kita pwede man test na RT-PCR system mga bisinos, si asymptomatic. Na otra noticia, ya sale espantado mga residentes na Kabaturor Tetuan después descubrí con un culebra anoche. Si Emil Tuban tiene ese report. Mga vivientes ya kuhi con el un culebra alina Kabato Road anoche. El culebra amo el python, y tiene este largor de 3 brasa. Iya mata este con el manok del uno del residente alina Kabato Road. El mga vivientes sila con el personas del barangay para pwede con este kuhi. Iya pone adentro del saco para entrega na ahensya concerne. Así con el mga vivientes firmia sila ta pwede mira culebra alina di ila lugar. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Buenas noches, aquí el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Un LPA el ta afecta al parte ng Luzon, mientras el Zamboanga Peninsula el posible lang experiencia el efecto del localized thunderstorm. Anticipa kita del buen tiempo na mga siguiente días también. Amo es el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuándo, cuándo, cuándo. Buenas, queridos vivientes de Zamboanga. Este es Ronnie Lledo con el cuándo, cuándo, cuándo. El Malacañang debe de serioso poner atención con el palabra del Western Command jefe, el Vice Admiral Ramil Enríquez, quien de más reciente ya mancuento por causa el peligro que está sucede allí en la West Philippine Sea. Conforme está continúa la incursión del China na diaton territorio, el necesidad para man-upgrade con el diaton comunicación y el mismo sistema de radar, y más de ese, amo el diaton capacidad para responder y depender con el diaton territorio. Aparece claro el diplomacia gente trabaja y necesita el gobierno existir el esfuerzo para defender con el diaton soberanidad. El cuantos reclamo diplomático no hay sujeta con la situación y seguro bastante tiempo que el país debe pedir la ayuda del mga kaaliado naciones con este acto de bullying que hace el gobierno de China. El presidente necesita darle más coraje y no debía mandar aparecer como él un puppet presidente de China por su inacción contra con esta invasión que hace na diaton país. Este cuento lang. Un poco de comentario para quien a cuando. Tell me cuándo, cuándo, cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Indiana, cuando, cuando, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el maga noticia para ese día. Muchas gracias, pueblo de Zamboanga. Pabor, está con cuidado. Hasta na maga siguiente noticias. Aquí na Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are Magic 95.5.